Dear students, today we will complete exercises and question answer from chapter number 2 from class 8, and the name of the chapter is The Making of Missile Man. So, let's start the exercises. First is given word power, and question number A is choose appropriate word from the box and fill in the blanks. The first one has been done for you. ओके यहाँ पर आपको कुछ सेंटेंस दिए गए हैं। तो बेटा ये जो क्वेश्चन है ये है वाक्यांश के लिए एक शब्द जिस तरह से हिंदी में होते हैं उसी तरह से ये वन वर्ड क्वेश्चन है। सो फर्स्ट इज गिवन वन हु फ्लाइज एन एरोप्लेन इज कॉल्ड, द आंसर इज अ पायलट। सेकेंड इज द डॉक्टर हु टेक्स केयर ऑफ योर टीथ इज कॉल्ड अ डेंटिस्ट। नेक्स्ट इज कल्पना चावला वॉज अ फेमस, एंड आंसर इज एस्ट्रोनॉट। And fourth is a person who studies and has expert knowledge of one or more natural or physical science is a scientist. The doctor who specializes in surgical operations is called a surgeon. Next question is pick out the odd word and encircle it. Some group of words is given here and we have to select the odd one वर्ड। सो फर्स्ट इज सर्जन, डेंटिस्ट, फिजिशियन एंड इलेक्ट्रिशियंस। सो इसमें जो ऑड वर्ड होगा वो होगा इलेक्ट्रिशियन, बिकॉज सर्जन, डेंटिस्ट और फिजिशियन तीनों ही मेडिकल फील्ड को रिप्रेजेंट करते हैं। द नेक्स्ट इज पोइट, म्यूजिशियन, ऑथर एंड राइटर। सो जो डिफरेंट होगा वो होगा म्यूजिशियन, बिकॉज जो अदर थ्री हैं वो राइटिंग से रिलेटेड है। नेक्स्ट इज SLV3, अग्नि, एप्पल एंड moon. So correct answer is moon, because moon is a planet and besides three are satellite. Next is English, mathematics, Hindi and Sanskrit. So answer will be mathematics. And last is Mother Teresa, Srinivasa Ramanujan, C.V. Raman and Marie Curie. So the answer is Mother Teresa, because all three are scientists. Next is pick out the word which do not mean the same as the given words. सेम वर्ड जिसे हम सिनोनिम्स भी कह सकते हैं। सो हम्बल का जो डिफरेंट वर्ड होगा वो होगा ग्रीडी, बिकॉज ग्रीडी का मीन होता है लालची, जबकि हम्बल का मीनिंग होता है नम्र। नेक्स्ट इज हाइडस, और इसमें जो डिफरेंट वर्ड होगा वो होगा प्रिटेंशियस। नेक्स्ट इज इंटरफियर, और जो डिफरेंट वर्ड है इंसेसेंट। And next is confusion, a different word is congregation. And next is preserve, and the answer is engage. And last exercise given in book is write the opposites of the following word. So word is given broad, broad का opposite जो होता है वो होता है narrow. Next is sell, sell का opposite word is purchase. Next is tolerate, and tolerate का opposite word जो होता है वो होता है बेटा untolerate. Next is close, the opposite will be open. And last is dim, and the opposite will be hoga bright. Now the question answer related to the chapter. So first question given in the chapter is who is the missile man? Missile man कौन कहे जाते हैं? So answer is Dr. APJ Abdul Kalam is the missile man. Next question is what did Abdul Kalam's family do for its living? अब्दुल कलाम ने अपने परिवार की आजीविका चलाने के लिए क्या किया? सो द आंसर इज कलाम्स फैमिली वॉज इंगेज इन फेरिंग पिलग्रिम्स बिटवीन धनुषकोडी एंड रामेश्वरम इन तमिलनाडु। जो कलाम जी थे उनकी फैमिली जो तीर्थ यात्री होते थे उनको धनुषकोडी से लेकर रामेश्वरम के लिए नदी में यात्रा करवाते थे नदी के थ्रू। नेक्स्ट इज व्हाट डिड अब्दुल कलाम डू फॉर द सपोर्ट फॉर हिज फैमिली? अब्दुल कलाम ने अपनी फैमिली के सपोर्ट के लिए क्या किया? एंड द आंसर इज अब्दुल कलाम कलेक्टेड टैमरिंड सीड्स, वो इमली के बीज कलेक्ट करते थे, एंड सोल्ड दैम टू अ शॉप, और उन्हें दुकान में बेचा करते थे। ही ऑल्सो कलेक्टेड अ रेलवे स्टेशन, ही ऑल्सो कलेक्टेड अ पॉपुलर तमिल न्यूज़ पेपर एट रामेश्वरम रेलवे स्टेशन एंड हेल्प हर कजिन इन सेलिंग इट। Next question is what religious books did he read in his childhood? The answer is he read the Quran and Gita in his childhood. Next question is how did the school celebrate the occasion when Kalam became president? And the answer is
When Kalam became president, the school celebrated the day as the festival. Sweets were distributed among the teachers and students. Next question is, one day a new teacher came to the class. He asked Abdul Kalam not to sit with Ramananda. How did Ramananda's father react to the incident? और इसका आंसर जो है वो है Ramananda's father sent for the teacher. He told the teacher that what he had done would only breed communalism. Question number 7 is, how did Abdul Kalam's sister help him when he got admission in Madras Institute of Technology? And answer is, his sister mortgaged. Mortgage means होता है बेटा गिरवी रखना. His sister mortgaged her ornaments to raise the required fees. And last question is, how did Abdul Kalam learn that perseverance makes miracles? Answer is, once Kalam was invited by his teacher, Mr. Iyer. Iyer's wife was an orthodox Hindu lady. So he refused to serve food to Kalam. Iyer, without showing any adverse reaction, served the food himself. It was his patience and gravity that prompted his wife another time to serve food to Kalam. This taught Kalam the lesson of perseverance. So beta, this was the explanation of exercises and question answers given in chapter number 2 of class 8, and the name of the chapter is The Making of Missile Man. I hope these exercises and questions will be help you. Thank you.